Does dim tyndra hiliol nac aethafaeth grefyddol mewn ysgolion meithrin, a gweddau yw'r hein mae plant yn dysgu pan maen nhw'n tyfu I fyny. Ac mae'r prosiect yma gan got yn un ffordd ardderchog o arfogi nhw yn erbyn rhagfarnau a dangos iddyn nhw sut I fyw a sut I berthyn I un ddynoliaeth gyffredinol.